Huwcyn! Huwcyn, le wyt ti? O, o, helo 'na. Chi 'di gweld Huwcyn heddi? Na? O, o'n i'n hwyr i'r ysgol, chi'n gweld. Huwcyn! O, ydy o tu fewn? Gawn ni weld. O, Huwcyn, wyt ti 'na? Wyt ti'n barod, wyt ti? O, da iawn, Huwcyn. Wyt ti 'di cael dy frecwast? Wyt? O, ti'n lwcus. Dwi ddim. Nes i anghofio weinio 'nghloc larwm 'ma. Wel, nes i gysgu'n hwyr. Ti'n barod nawr, wyt ti? Nawr, le mae dy fag ysgol di? Iawn. Ffwrdd â ni, de. Ti'n barod? Dyna ni. Deffro'n hwyr i fynd i'r ysgol, ruthro mas o'r cloc. Lawr y grisie mewn i'r gegin, pit pit pat pat, pit pit pat. Bwyta mrecwast, llyncu diod, brysio i wneud fy ngwallt. Hôl fy nghot a chau fy sgidie, pit pit pat pat, pit pit pat. Mas trwy'r drws i lawr y llwybr, gweld y bws yn dod. Rhuthro lawr y ffordd yn gyflym, pit pit pat pat, pit pit pat. Hew, Meical, mae'n ddrwg iawn fi bod ni'n hwyr. Beth? Gwell hwyr na hwyrach. Beth? O, 'na beth ddigwyddodd, ti'n gweld. Nes, be wedes ti, Iwcyn? O ie, wrth gwrs, amser ni'n wastraffu, mae'n rhaid ni fynd i'r ysgol. Dim man, Meical, ti'n barod? Oes. O, drychwch, drychwch draw fan'na. Mae'r bws ysgol newydd fynd heibio siop Nain. A drychwch ar Sara'n codi llaw yn y cefn. Be wedes ti, Meical? Mi geis i godi llaw pan gyraeddwn ni'r ysgol. Ie, o, sdim eisiau fo'n gas nawr, Meical, dere mlan. O, wrth ni ddechrau cerdded i'r ysgol, de. Gobeithio bydd Miss Evans ddim yn rhy grac. Dilys Draenog yma, Mabli yma, Sara yma. Iawn, wel mae 'na drin absennol yn does e? Kevin a Michael Mwnci a Huwcyn. Hmm, tybed ble ma' nhw? Wel, fe ddechreuwn ni'r gwasanaeth hebddyn nhw, iawn? O'r gore te. Canaf yn y bore am dy ofal hir, drwy yr hir nos dywyll, gwyliais drosof fi. Iawn, wel nawr te, pwy all weithau pa ddiwrnod yw hi heddi, hm? Ie, bwn i binc, dydd Mawrth, da iawn. A dych chi'n cofio nawr te beth 'yn ni'n arfer neud ar ddydd Mawrth? Mae'n ddrwg iawn 'da fi bod hi'n hwyr, Miss Evans. Ble chi'ch tri wedi bod? Gwyneth! Ti sy 'na? O, o ie, wel fi yw'r athrawes heddi, ti'n gweld. O, ble chi 'di bod? Am naw o'r gloch ma'r ysgol yn dechre. Y'ch chi'n hwyr iawn, chi'n gwbod. Nawr, steddwch lawr yn dawel fyna. Miss, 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 ma' Dilys Draenog yn iste mewn sedd Meica Mwnci, miss. O'r gore, y Dilys Draenog, dere di iste lawr fan hyn, nei di, wedyn geith Meical Mwnci sedd arferol yn fyna. Na ti, Meical, iste di fyna. Na ni te. Iawn, wel, gwedwch 'tha i chi'ch tri, pam 'ych chi'n hwyr? Wel, Gwyneth, fel 'yn mae, ia. Miss Hopkins i chi. Mm, mae'n gas yn dydi, Huwcyn? Ydi. Miss Hopkins, pam 'ych chi mor gas? Dyw Miss Evans byth yn gas. O, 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 mae'n ddrwg 'da fi. Yym, wel, dyma'r tro cyntaf i fi fod yn athrawes, chi'n gweld. O, wi wrth fy modd yma yn yr ysgol. O, fydda i ddim yn gas eto, wi'n addo. Be, Mabli? Ble mae Miss Evans? Wel, mae Miss Evans adre'n sâl yn ei gwely. Mae smotie coch drosti i gyd. Miss, miss, miss. Ie, Kevin? Mae Huwcyn yn meddwl dylech chi casglu'r arian oren, miss. Arian oren? O, does gen i ddim arian oren. O, lliw arian a chopr yw'r arian sy gen i. Drychwch. O, pam 'ych chi'n chwerthin? Dim arian lliw oren, ni'n meddwl. Yr arian mae Miss Evans yn casglu bob bore er mwyn i pawb cael diod o oren. O, wela i, o, chi'n siŵr o fod yn meddwl bod eich athrawes chi'n dwp iawn. Ie, well fi gasglu fe nawr. Yym, Dilys Draenog? Diolch. Eli? Diolch yn fawr. A'r frown? Diolch. Yy, Sar-. Sara, be sy'n bod? Pam wyt ti'n crio? Be? Ti wedi colli dy arian? O, paid ti â phoeni, ddown ni o hyd iddo fe nawr yn y man. O, fe gei di ddiod oren 'run fath â phawb arall, cei siŵr. Dyna ni te. Iawn. Wel nawr te, ar ôl amser chware, i ni'n mynd i wneud rhywbeth cyffroes iawn. Yym, wel, symie falle, ife? Mm. Na, wel, gawn ni weld ta beth. Ond mae'n amser chi fynd allan i chware nawr. Ffwrdd â chi te gyd. Iawn, Huwcyn, Meical, pêl-droed? Ie, dewch 'mlaen 'te. Dyma, gad y fag fyna, Michael. Na ti. Ew, dyma'r bêl. O, dyma fe. Ew, diolch man, mas â ni. Yym, o, dy dro di i fynd yn gôl i fi, yndyfe? Ie, cer yn gôl de, Huwcyn. Na ti. Ew, na chi. Ew, na dda, ynde. Be wedes ti, Michael? O, mae syniad da 'da ti am dric. Be fath o dric? Tric i gael gwyliau i ni gyd. Beth yw e? Gwethau. Ie, ie. Ie. O, o Michael, ei, well ti fod yn ofalus, ti'n gwybod. Ni wedi cael un stŵr heddi yn barod. Yndyn ni? Ydyn. Ei, dewch mlaen, ni mlaen i ware, ie. Dewch mlaen. Ew. Come on, dewch mlaen. Bobol bach, maen nhw wedi cael amser chwarae hir. Well i fi ganu'r gloch. O. O, dewch mlaen de. Mewn â ni i'r ysgol 'to. Ew, dewch i'r bêl. Nawr te, steddwch lawr yn dawel, os gwelwch chi'n dda. Michael Mwnci, cer di dy gader draw fyna. Iawn. Nawr heddi, i ni'n mynd i siarad am bethe coch. Faint o bethe coch fedrwch chi feddwl amdanyn nhw? Ie, Sara? Injan dân. Da iawn ti, Sara. Rhywun arall yn gallu meddwl am rhywbeth coch? Be? Blwch postio llythyre ardderchog, Meical Mwnci. Miss, miss. Ie, Kevin? Mae Huwcyn yn gweud crys rygbi yym te- tîm Cymru. Crys rygbi tîm Cymru, miss. O! Da iawn, Huwcyn, ie, dwi'n siŵr fod neb arall wedi meddwl am hynna. Nawr te, be ti'n weud, Mabli? Lliw dy wallt di? Wel, ie, mae e'n rhyw liw cochlyd, yn dyw e? Ie, da iawn. Wel, be dwi am i chi wneud yw peintio llun coch, o'r gore ar y papur 'ma sy o'ch blaenau chi fan hyn. A dwi'n mynd i ddarllen tra bod chi'n peintio, felly cewch chi ymlaen â'ch gwaith nawr. O, iawn, na fe. Beth peintiwn ni, Huwcyn? Beth? O ie, crys rygbi coch. Iawn, o'r gore de. Na fe. Gynta, yym, llawes yn gynta, na fe? Ie, wrth gwrs. Na fe, hwnna gynta fyna. Na fe. A'r corff fyna, na fe? Na ni, a'r o'r color coler yn fe. Na fe. A'r lawes arall. Na. E, na ni. Be wedest ti, Michael? Beth? Y Gwyneth yn cysgu. O, di mae hefyd. O, chwarae teg, mae wedi cael diwrnod caled ynddi. O, di wir. Beth? Y tric. Wrth gwrs, ie, y tric. O, da i orffen nhw. Na fe. Ew. Iawn. Pawb i fod yn dawel. Iawn? Iawn, eistedd i Huwcyn fan hyn. Sht, pawb i fod yn dawel. Iawn. Di lawr fyna. Na ti. Iawn. Miss Hopkins! Gwyneth! O, yy, yy, reit, blant, yym, ydy'ch gwaith chi 'di gorffen? Yym, iawn. Pam 'ych chi'n chwerthin, Kevin a Meical Mwci a Huwcyn fan'na? Os rhaid chi chwerthin drwy'r amser, beth sy mor ddoniol? Miss, o, chi'n edrych yn sâl, miss. O, peidiwch â siarad yn wirion, pwy sâl, wi'n teimlo'n hollol iach. Mabli, paid â chwerthin. Miss, well chi edrych yn y drych, dwi'n meddwl. O'r gore te unrhyw beth i gael tawelwch, wir. O! Fy ngwyneb i! Oes rhywbeth yn bod, Miss Hopkins? Mae 'na smotiau cochion hyll ar 'y ngwyneb. O, chasi. Beth, Sara? Beth? O, Miss Hopkins, mae Sara'n gweud mae fel 'a'n union oedd Miss Evans. Mm. Beth? Smotiau mawr fel hyn? Well i chi fynd gytre'r gwely, dwi'n meddwl, Miss Hopkins. Ie, a gweud y gwir, dwi'm yn teimlo'n dda o gwbl nawr. Ie, well i fi fynd adre i ngwely. Yym, wel, gewch chi wylie nes bydda i'n well. Hwre! Hei! Ei, chi 'di ware pêl-droed? Ydych? Meica, ti'n dod? Come on de. Ew, nawn ni chwarae pêl-droed nawr. Ew, na dda, yndyfe? Hi-hi. Na ni. O, na re. Cer di Meical yn gôl tro 'ma, iawn? Iawn, ffwrdd â ni de. Na ni. Ew. O, o, ga i gael cic? Diolch mlaen. Ew, dyna ni. Ew. Does dim ysgol nawr i ni, does dim ysgol nawr i ni, does dim ysgol nawr i ni, gawn chwarae trwy y dydd. Wel, yn wir, be nesa? Dim ond tric oedd e gyd wedi'r cyfan. Aroswch chi nes gai afel ar y tacle bach drwg 'na. Hwyl fawr i chi. Ew, iawn does? Diolch mlaen.